Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Wangalizi wahe televizio ya twaifa, assalamu alaikum. Riwaswili wakati wa umweleshani ye taarifa habari. Raisi wahe jamhuri Azali Assoumani halahiki mfumoraru yinu ho jumba la uraisi la Beit Salam, ujumbe wapangiha ha madhwamana waho umoja wahe majumba ya biashara, pvadzima na baadhwi ya wakomori wako yenshi pvondze. Ye mahadisi yakaya washiha juu yaho mbarikisho le tumo pvanu ntsi juu, ha utilia nvuu ze barnamaji za maendeleo. Utasi habari wa Idris Papa na Salim Ben Abdillahi Zarkash. Ujumbe unu upangiha ha wamanga wahe yontsi, walahikiwa iho Beit Salam le tasi la leo ne rais wahe daula Azali Assoumani. He shwabaha shinu, ye rais wahe le jumba la biashara, ikao haka mengoni no wapanga o monano unu, haonesa rasmi o mjitoleyo waho wamanga ili watsange harumwa ye ankiba yahe yontsi. Ho udja ritsanganyihe ndasi na diaspora, uka ngamdjo kanu wakati oko wana wendji na madhwamana wendji walo harumwa entsi ya Farantsa, La Réunion na ntsi za saya, wadja waone, wadja fanye ziara harumwa entsi yahao, waone ze famille. Na baadhwi harumwa wandru wao ngapvo wandru walo na hazi za shinafsia, tsi bahi wadjohandza ngapvo wasa wakantsi wandiso fanya hazi, ngapvo wadjohandza wadje wakentsi, apvenge ridjinika e dhwamana iyo ka heni mwaha ngaridjo do organiser e majadiliano yao ko siyo ya para Diaspora Days. O mwaha unu, e mbanu ya nyumeni, ndapvo ka e Banque Centrale ritsanganyiha ndasi nao, nane Chambre Économique Franco-Comorienne ilo Marseille, ne commissariat, ridja ritsanganyiha pvwadzima, ritwali, rihadisi ndasi nao, pvwafanyiha mabundjilio mendji. Ha utsaha rionese le picha lahe Komori leo, e ola je viens, kade ramba ma je viens, warambuwe ka pvanu ngapvo ndzia, ngapvo utajiri wahe ntsi ko, sha lutsuka ngandzo riwaoneshiye, waone e mahala pvwalo ze udziro, ne mahala pvwalo ze opportunité, ze ndrongoo zo zifanyishihe. Oridjohandza, ngamfikiri ka leo pvo rarume Afrika kamili, kadhalika e Komori. Ridjohandza wana hatru watsido fanya ze vacances zahao, harumwa ze ntsi zilo karibu mwa Farantsa, Maroc, Tunisie, Algérie. Sha ri wadje wado fanya ze vacances zahao hunu. Ye mapesa yahao, wehula ezindru hunu, mo zindoni, mo loteli, ne vie belle ilo Komori. Na hunu o wanashama wahe diaspora watsaha wabuwe e mashirika harumwa yentsi ili ha ubarikisha wo mva wahe biashara harumwa yentsi ya Komori. Tsikandza nimrasureni, wanama he diaspora, mi uzamba kado zindji. Ridjo kala weyinu mndru ulo Farantsa, quel que soit le bavu walawa, sha pvo haina investissement ifanyao yaho Komori. Wangi apvo nyinyi apvaha inu bo SGG, bo DIRCAP, ndo shinda apvaha mcoordonner ze investissement zifanyiwao d'une façon communautaire, e namna e daula djo shinda zitsanganye zike national, zike patriotique. Iyo c'est à l'instant T. Sha après, eka ndasi, haudu wadjo renge place, wanu wadjuhu, waone namna nyinyi wakati mdjoka wa investisse, tsi ke ngamwa investisse harumwa bavu. Sha ngamwa investisse harumwa entsi kamili. Eka ridja ritwali mbwa hipvendza, kandzo rifanye madji, rifanye mwenje, rifanye kadha na kadha, yahe daula, sha karina ushinda rifanye isiwa masiwa mani, ya batsani. Sha ko mahala pvo kukarifanya nde djo serve entsi, ya bunga ndahuma babu fulani nde ndrafanye, sha ila nge serve entsi. Sha ala kulli hal, tsifanye constat iyo, tsilauza mbudja la Hamadi rambilwa suratu Dhuha, wala al-akhiratu min ula, ka ezidjao, ngazidjo kana kheri, hane zatrende. Mzaba ba nkandzo ana dodja vacances hunu. Sha namweshelee, ba odja wanu kwanza warohe, mwono, ka kwanza warohe. So to hamvu, sha ukapvendza warohe. Yapvo ndo unisa ukaya, yapvo ngapvo tukhfi sudur, ka apvo wowo wadjuwa ka hundru hao. Ngwa hipvendza, wadja hundru ndrongoo zilo ikhtilafu na hula hao, hula waliyo nde zilo hunu. Izo nde za wadjibu, za kikadja nkwatsanza rohe. Wengine mana ka, iyo kapitali ya lazimu ri préserver. Ya, wazi nga lazimu zifanye haraka, SGG. Ndo uone namna ridjo shinda apvaha inu wananyasi wa diaspora, itsike nga wana wakati udzima je viens. Sha djo ka apvaha o mwaha kamili, wadjo shinda wadje. Kola nuka vacances en juillet, sha djo hula vacances mai. hau hande vacances janvier, hau hande vacances ya décembre, e mana so djo udja hindri. Apvo no karikeri ze conditions za ukaya leo inu, ze échange zike facile. Iyo, le défi na iklame ya uka iyo nambao faciliter la circulation des personnes et des biens. Ibage iyo ndo nambao ka ngarandzo leo inu, mndru djo ka Mwali na Ndzuani kige harumwa ye Komori. Yapvo, y compris wandru wahe diaspora. Haini mndru djo ka harumwa entsi inu, yadjuwe kaya diaspora, yo nde cinquième île yahatru. Nge lazimu wayangaliye. Hama nde heli mndru atsudja unégliger Ndzuani, hau Mwali, hau Maore. Ba ike Maore nge wazungu, sha kana udja hi négliger. Sha leo kapvatsi président udjo pvanu, ya vote ne parti fulani, udjo amba kaba ngwe carte Mwali na Ndzuani mbo kadja mvota, akana subuti. Iyo nde za hundre diaspora pvaha. Na mke makini mdjo ka haini mndru udjo vote pvanu, ngena iwadjibu ya udji occuper nanyi. Aka, nyi wa Komori, iwadjibu hanyu, nyi wa Komori, alhamdulillah, mparticiper undrondrondro, harumwa ye maudu ya hentsi inu, romba mbugo dhwamana zinu. Hunu ye mhuu wahe daula bwana Azali Assoumani, hapara ha ujimlifu wanashama wahe sirikali, wasahilishe ye mijarada ya uruhusu wanashama wahe diaspora, wadje ha wendji pvanu ntsi dju, ha madhumuni ya ubuwa ze hazi za biashara pvanu ntsi dju. Ujumbe watrendelwa ni balozi wahe ntsi ya Brésil usoni mwa Komori udja pvanu ntsi dju harumwa ziara za hazi, nao waonana ne madhwamana wahe idara ya twaifa yaho msharikiano. Mikataba mbali na mbali ngaidjo utrilwa mhono hama ndo mva waho ulanga ne ledima. Narishiliye waziri waho ulanga izieleza he namna inu. Wi makswada yoka i agence yo irongolwa APC, Agence Brésilienne de Coopération, wafanya barnamaji à travers ye agence yatru ya coopération internationale, warivingia i expertise yao ilombane de walo nayo déjà, hein, itini, yani, i namna ya wafanya hazi, tawashinda kamba ne leo, Brésil, miongoni mwa zintsi zikao mbane zo produise, hein, madini mengi, wahudza surtout. Halafu ili suala lahe maja miongoni mwa zintsi zilo mbane zo za usoni kabisa, harumwa upande wa ukambane wa gérer maja. Halafu meso mardi, insha Allah, de utsondo wasinyiwa i protocole ya hezi projet zeni zo mbili, beka wajibu wasiri walahiki, ili wajaraleze zo kambane ndo wafikirio, ha usharikiano na izi ministère zatru, namna lazima nwafanye hazi, sijua fete mantsi jwatru, rina i Agence Nationale ya Gestion des Déchets, ikao mbane iyo, ihentsi sharia na zi stratégie, namna lazima nwafanye izi, ili swarafa lahe maja yayo, be isi lazima nkambane washindo wapare expertise za wantru kambane déjà wasi maîtriser ili suala. Indjia ndziani ye mfumoraru yinu ye mihashirisho uhusu ye namna ya upvima ye mipaka yahe mabavu ne midji, namna ya uwana ne mibambandano na utrilia nvuu wo mwelewano no mkopvadzima waho wakazi. Ze hazi zinu ngazidjo ufanyishiha ha urumia ze nau za nyumeni za kiteknoloji zilio harumwa wakati. Mohamed Said Hassan harumwa windji wa maelezo. Mtrio ndziani ye barnamaji ya uhifadhwi ize ardhwi na uona zindzia muhimu ili wandru watawe ze nyimani harumwa e majira na imira ino falsafa ikao isa ikubaliwa na idara ya i topographie na i cadastre. Wakati wa pvasa, wandru wahulao ze ardhwi zino ngongezendao bila taabu idjoka yontsi. Alhamdulillah, ngarishukuriao mana de hali ye campagne rai lancé, ngarishukuriao mana wandru ngwadjao, donc, kanodjo mbaka massivement, mais no moyenne, ishilo moyenne, donc quand même wandru ngwadjao, ema je viens tsena diaspora, alhamdulillah, rwaka hale rwa hapva haini toujours, sha toujours, ça continue, wahudja wadjiprésenter, donc ze programmes zifanyishao zihazi za pvahanu zendjeza, alhamdulillah, mais quand même, petit à petit. Baanda wandru watria ndziani ye falsafa inu ya uhifadhwi ze ardhwi, ubakisha de majera ikao yayo pvayo ngiyatsashwao yaonehe wandru waone zindzia ndrini wandru wadjoshinda wangalie imajera, wandru waelewe imipaka ya haini midji, hata wandru walawe harumwa taabu zidjoka pia, taabu ikao wandru wazieshi harumwa wakati windji, nazo wakati wa pvasa ngezitsashwao zingie harumwa isharia sha lazimu. Lancer appel toujours wahe maraya, wadje wafanye ze plan numérique zahao, wadje massivement, seulement pvahanu sisi sirikali ridjihantsi, zanga sana mwa pvwendzi mwa kwa ndzori yendeleo mbio, ili rifanye hata risensibilize, rifanye ze plans za grande échelle, ili ye mabavu pia ine bavu wadjuwe kaya, libavu lahatru, landima fulani kadha, hata fulani kadha, ili tuweze conflits za mabavu. Utriandziani ye fikira inu ngeijibu na imautadjio ya imaraya, harumwa zitaabu ikao waziishi maha yapvira, utriandziani ye fikira ya uka na zama le makaratasi ya lazimu harumwa maandishi, inu lidjo shinda idje hawadhwihi harumwa izi haki za lazimu na utawana na zitaabu ikao zaisa zaparaniha wandru waishi harumwa ntsi ilio na haki na mipaka ikao yastehilwao haini mndru. Ye mudiri jimla wahe le palashio lambwao Madrasa Abdallah Ben Massoud hastakabadhisha mabambu yaho wanazidjana ikao wafuzu harumwa omtihani wa hifdhil Qur'an. Na inu mara ya sita ye madrasa inu itayarisha omitihani hama nda inu ili utsaha owana wakena jitihadi ya usoma ye Qur'an. Ye mahafali yatayarishiwa ho munasaba unu yarenga wafunvu ne madhwamana waho wana. Narudunge utsasi habari wa Halidi Mzuri. Zinde ze natija zaho musabaka ikao uka uandaliwa ne madhwamana wahe madrasa Abdallah Ibn Mas'ud. Na inu namna ya ukaya watriniye shiuno owanazidjana wale wenu uhusu omsomo ndro na no muhifadhu ye Qur'ani. Na dujua ya ukaya zaidi ya wanazidjana 200 hunu 53 ndo wafuzu uhusu omsabaka unu. Na haina yafuzu hunu haka hundrihana mabuku hudja mkoba na na vwalupu ikao ikana mapesa yatsuka mashashi. Na pvandru pvohano fundi dhwamana wahe madrasa Abdallah bin Mas'ud uliyo Mijai Ahmed yaonesa ya ukaya inu mara ya fukare randzi hata ndziani emisabaka inu ili apvo nge yatriniye shiuno wanazidjana wa Komori. Na holiho ndaye zaidi ya milioni 3 ndo mapesa ikao ndo yaandalia ujimlifu waho musabaka unu. Ngarishukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ndiyo yarinike furswa rihime harumwa ndrongoo za kheri hama nda zinu. Ndrongoo za kheri ikao hena mndru tsushinda azifanya, ikao kadjanike taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mi tsi windji wa ilmu Mungu yarinika, wala tsi windji wa ujuzi, sha inu nde taufiki ya Mwenyezi Mungu, ikao yeye ndiye kasibabu rafanya ndrongoo zinu, sha tsi mndru wasaya. Haizo, ngarishukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riombe Mwenyezi Mungu yariwafikishe tsena, rifanye zindji na zindji, risaidie wana wahatru wahe ntsi yahatru, harumwa malezi yahe Qur'ani, hauka nde malezi yarilela, pvala hata pvanu, ikao ngayadjo baki khalidan ila qiyami saa. Hauka Mtrume swallallahu alayhi wasallam harambia ukaya, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Ye kheri yahanyu harumwa dunia inu, nde mndru yasome Qur'ani, yarudi yakantsi tsena yisomesao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia harumwa Qur'ani yahamba ukaya, "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم." Ye Qur'ani inu, yo ubalia mwanadamu wahende harumwa hena ndrongoo za kheri, hena ndrongoo ndjema, ye Qur'ani ngayidjo hubalia wende harumwa ze ndrongoo izo. Nasi ngarishukuriyao hakuu Sheikh wahatru, Sheikh Swadiq Mbapanza, ikao yeye ndiye yarilela harumwa malezi yanu. Yarilela harumwa malezi yanu, yaronese ndzia inu, hata leo ridunge darbi yahahe, alhamdulillah, hata haritukuze usiku wa leo haka haka pvanu. Rughuma ya ukaya nge mndru hazi, ne swiha sha hafanya hata hadja kantsi pvanu, ili yashuhudiye owadjuhu wahe, wanahe, warenga ila hazi yahe yandisa harumwa entsi inu, hata wayendese usoni. Docteur Abduraouf Abdou Omar ikao dhwamana wahe e faculté Imamu Shafi'i hudja fundi hatwibu Said Abdallah Rifqi, upande wahao hunu azma hama nda zinu ngizo muhimu kabisa. Na ngepvasao zido ona le djuwa harumwa ye midji nano harumwa ye mabavu hudja ijimla ya ye masiwa ya Komori. Iqra'u, soma, heni namna yontsi pia. Wanazuoni wamba uka, "إن صناعتنا هذا", mwishiliyao harumwa Docteur Said Ahmed, "إن صناعتنا هذا من المهد إلى اللحد." Rangu woyi bo mwana yoyi, hata al-lahad hata udjo trilwa ho kabrini, ba hata ika mndru atrilwa kabrini watukufu maulama, nyi wana hatru mdungao, mndru ambiwa ukaya, mndru udja pvala hasomesewa, "يا عبد الله اذكر العهد." Mwanadamu katsina wakati ya upvitse katsi usoma. Apvo nge watukufu, ngaridjuwao ukaya Mtrume hamba ukaya, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Yeka iro nyontsi pia, nde yasome Qur'ani yeisomesa. Ngarionao mwana hatru, hadjo hapvashiya pvanu, hazungula ntsi zindji, hende hasomo hadja, haribuliya le palasho linu, lirendeha mfano, liritoleya mahafidhul Qur'ani wendji, warendeha maimamu, warendeha makurraul Qur'an, warendeha wandru ikao apvangu wasomesao harimwa ze lekoli, no harimwa ze madarisi za Qur'ani, owendji oharimwa wandru ikao fundi Mehidjayi hawasomesa, apvandu wariswalizao harimwa emisiri yahatru. Almuradi, le palashiyo Abdallah ibn Mas'ud, pvanu rizambao lihe hantsi tarehi harumwa entsi, hauka zaidi ya wanazioni 700 ndo wesa warenga ufunvu harumwa emadrasa inu ikao wendji harumwao wahifadhwi ye Qur'an. Na ngiyo wakati yauka wandru watriniye shiuno emafundi waheze madrasa kabla raha zedjapvira. Lishama la Multaka Nur lahe lesiwa la Maore ngwadjihundrao hunu Ngazidja ili urenga funvu harumwa ye hauli ya 50 ya Al Habib Omar bin Sumait. Inu tsi ndo mara ya handa warenga ufunvu. Lishama la Multaka Nur wadjinika ye wadjibu ya uheza juu na upvama ye malezi ya kiislamu. Narishiliye mdzima mwengoni mwe madhwamana watrendeya ujumbe unu. Haunu, si wa Maore, ridja wandru wapara 50, hata wazidi mbapvi, wazidi rakodja hamwe hauli ya Omar bin Sumait. Apvo, ridzitayarisha namna amba ripvingi, rangu watru washe, hata wanahirimu na matechnicien, wa shi Multaka Nur, wadje wadjasaidie ezi hazi. Inu mwaha wa 50, rangu haulini kaono fanyiwa, pvapvo wasi risu pvendza ridje ritie turu langina, harina hamwa i hauli ya mwaha unu. Nana rikiamba pvwa mafundi mabole wadjao, walawa hamwa tsara tsara za ulemengu, pvapvo wasi ridja haudjo saidia zihazi, ile mafundi wamoja wawaswili pvanu, wapare amba pvwa swana za trongo za mbali na mbali, nzuzuri, nzuri qualité, amba kawaka harina maha yapvira. Kula mwaha pvoka hauli, be ini mwaha ini makhsusu. Baanda ya umshaishiwa waheze natija zahe mitihani ya mwiso wa mwaha ha daraja ya twaifa, waka hwendelea no mtihani wa bakalorea ngwendao na urenga emijarada yaheze natija zahao. Upande wahe lesiwa la Ndzuwani, watsasi habari wahe ORTC wadjitekeleza iho ONEC, idara yadhwaminishiwa no mwendeso ze examen zinu, ili uona enamna ikao ndo wanazioni wadjitekelezao. Mikdashi Rijal na Inhadu Benali. Ndehalo, wanazioni wafuzu harimwa mtihani wa bac wasigitekeleza ha wengi harimwa idara ishuhulihanao ne mitihani rangu wafuzu harimwa libakia la handra hata la pvili, ikao wa libakia la pvili wandriso huja nde mfumo raru inu. Ile hondorenga stishahada zao, wajue wagitayarishe wende wafanye misomo ya juu yao. Apvo wandru hatru hunu service d'examen, wasi wandru komba, raitoa ze examen ka capable ya kama manu rwapve zi documents, soit permettre wandru wadje inscrire harumwa zi université. Wapvo leo waja, hukaya manu wadje récupérer zi attestations zao, na kila mndru komba kaparo bahati, ajua mbe zi attestations zitolwa, et soi-même zi attestations za bac, wandru wapare zi bac, zo mndru so zitolwa déjà, mana rangu wandru wapare zi mentions déjà wa récupérer zao, maintenant, wandru wa ono wengi, wandru wapara i bac deuxième groupe waja. Arenge shabaha bwana Nadhifudini Yusuf, apvanyasiya wanazioni wafuzu harimwa mtihani wa bac. Ewa, trongo ya handra, kapvatsi mwanazioni kakomboka kana ambition. Parce que husoma yo kana ambition, nde mana husoma. Trongo ya handra ndeyo, mana urongoa mami baba be avant tout fundi, wapvo kama utake fundi, wandru wa éduquer wana, éducation kesi mbaba lele huwa préparer na fanya examen, bede hukamba no conserver ya famille yao. Maintenant, kila mwana ukana ambition. Be pvale wakati mbe za ambition zo zikandi kwa vura na raison kwa pratu na raison. Wakati kama mndru apare bac, mndru ungalia, haswa tani zima, mana leo, alhamdulillah, Université des Comores ya pvao, waikomba watsopara walawe, waikomba katsopara walawe. Trongo ya handra nswami amba mndru asipare bac mndru azi. Wandru wapare bac, a profiter, usome. Usome mhono hazi, mhono hazi, c'est pas forcément amba risome nde umu kamwe wa bureau, be usoma yo divers. Rasome kila mhono ikomba utsofai, ufai nezi. Wanazioni wafuzu harimwa mtihani unu, rawapara harimwa idara ini, waenyesa zizo zawapveleha, na wao kawatsitsa ifuraha yao. Tsijiviwa mana ndjo para ndo mwendze nasome ntrongo zosaidia wentsi. Tsijiviwa mana djiritsake paro tatu tshipara pvanu. O, nisitindira sina dombelo zosito djao. Ndo mwambia ntuhuka, harumwa idara ini ishuhulihanao ne mitihani OREC, wafanyao hazi pvani, wahafiliha ha hufanya hazi ha uharaka ile wanazioni wani wagitekeleza, wapare zitishihada zao zenyesao amba wafuzu, na udhwamana wa OREC airi wanazioni pia wafuzu wagitekeleze ile ondro takabadhi zitishihada zao. Usiku wa dunia wahe mnaidjana usherehilwa ye mfumoraru yinu hunu Moroni. Shabaha usoni mwa uwarenga funvu harumwa ye mahafali yatayarishiwa ho munasaba unu, wabirilie harumwa ye masuala yahusu omrengo funvu waho wanazidjana wa Komori harumwa ye maendeleo yahe ntsi, na omdjitoleyo harumwa hazi za ufaidisha owendji. Ikam Ben Said na Salim Ali Ratsiraka. Harumwa omsherehilwa wa isiku ya dunia ya ushababi, barnamaji nyengi zitrilwa ndziani rangu mfumo wapvira, ha madhumuni ya uzidisha ihifadhwi ya iwandruwashe wadzayao, be wadjau miva yangina ya unono. Ino sherehi idungukana madhumuni ya ufereshea mazama mbali na mbali yadungutoa mashababi, ili wafanye hazi ha omdjitoleo wao, ili wabasauwe intsi harumwa miva mengi. Barnamaji inu, tsi ndo mwaha wa mwando, sifanya heni mwaha, sha ngasina maha 18, randzi shama shatru shilio, randzi sufanya, rudunga ye journée inu, ukaya inu journée muhimu, harumwa ulemengu, holiho si mashababi. Donc, kidjadjuka ndjema ika rifanye ndrongo zindji, hau rifanye ngasi harumwa mbwana zindji, keka rishindi usiku hama leo, rasherehi, raonesa harumwa ulemengu, haswa harumwa ntsi yahatru, ka mashababi ngasi pvanu, mashababi ngarifanyao zindji, ngarisaidiao hakuu harumwa ntsi, que ce soit harumwa ze domaine d'intervention yahatru ya kishama, rifanyao, kadi za hema shama mandro djina, yo nde mana ikao, ridungu, ramba nde thème ya unu mwaha, yahusu ze implication hau izo mashababi wafanyao, harumwa ye usisindria ye amani, harumwa ulemengu, nana ye développement durable. Omwaha unu baanda omsherehilwa wa uonesa zijuhudi za ima za babi, usiku unu uruhusu tsena ya utanabahi ha ukweli zo zafanyishiha na ushababi wa intsi. Ye dhwamana wahe zembawa za hifadhwi za mikowani ha daraja yahe lesiwa la Ngazidja hastakabadhishiwa msaada wa zana ne lishama la Amicale Comores ili usahilisha zehazi za mbirilio ye midji na ujadidisha ye hifadhwi yaho wakazi. Amara ya saya na ridunge matalazuzi ya Ikam Ben Said. Msaanda upangishiha ha kaski, magoshi na nguo za hazi, na unu utolwa na Amicale Comores ha madhumuni ya uruhusu wandru wa hazi wa ezi polisi za midjini watanabahilwa urudi wawolo idjirma yao neka ngwafanyao ezi hazi. Baanda zidjwa pva thamani, umsaanda unu tsena utsowaruhusu wafanye hazi ha uzuri ili ya uzidisha ihifadhwi harumwa imidji. Leo rika umpari pvanu, hauka rika udjedje ritowe zindru za matériel za police municipale, ikao rika uzitakabadhisha ye coordination ya union ya police ya Ngazidja. Apvo ngeko zindrongo izo mziono ho ushahidi, yaka waka siri, wakaya ze casque, wakaya ze tricot, ze blouson, hana nao ya ndrongo idjo shinda ibasauho yentsi, ili ze polisi zinu zishinde zido repérewa, o mahala ikao zifanya hazi. Ukaya muhimu yakaya ndo ukaya midjini pia waka ze polisi za kazi za sécurité, ikao wandru kwarushina wadjua identifier, waka balbala nyinji, halafu rono ukana nge bidiyo ziformalizewa, yaka haina mdji wando vaya mvao mdzima, idjo bala police municipale. Nde mana ikao le shama la Amicale Comores, ikao le shama ikao litso la siasa, le shama la humanitaire, rono ukana keiri, imana kapvatsi projet nkuu ya dunia, itso yate amani. Unu msaanda ujao wakati mwema, harumwa wakati ikao mashuhuli yarenge nguvu ntsi dju, na yayo tsongesa miviriho mengi ya wanadamu, rai wema ata iwai. Na hapvanu wangalizi ndo rikazao kifu kabisa ye taarifa habari yahatru, na umbushiriani barnamaji ndjema pvadzima ne ORTC. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.